Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Merly, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Merly. Nasingpet tinagbalin nga asawak manang. Agmay may nga anak, kan adda mabalin ti pamilyada. Makunakmet anasaya at ti adda pa nagbiag mi. Iso anakaturpusak met iti kolehyo. Talo kami nga agkakabsat, ket syakla ang tinakaturpos. Agsipod tanasapa anaki asawa dagiti dua a kakabsat ko a babae. Nasaliwanwan met ti adda pa nagbiagda, gapo ta addaan met dagiti nakaasawa kadakwada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti kolehyo manang. Itata nakaturpos ka anak kao. Ano ti plano mo nga eh? Kaya't ko ti agbirok iti trabaho tatang. Iti kasta, maaramat ko ti tinurpos ko a kurso. Nasayat da ita na panunot mo, Marley. Hanggang nalipatam ka din, dyan baga ni Arnil Anobyaw. Nga apa man na makaturpos ka. Kaya't nangagkalay sa kayon adagaws. Diyak nalipatan da ita tatang. Agsarita kami tupay anasayat ka ni Arnel. Amoyo mo ti pamilyada. Adda mabalinda, tatang. Adda yun no idilig iti adda akabibiyag tayo. Anak,
Si Kati makapanagnak nung nasaya at namutlakan ka. Nabayag kayo mutin nga ang nobyo ko ni Arnel. Si Kati makaamo ano kaya't nakamutlang ti ina ni Arnel para kan kuana. Sa bagay, nasaya at matiina na kanyak, tatang. Isupay nga ron ti kanayon nga agdamag, no kaano kami kanong agkalay sa ni Arnel. Imbagak mo ta kayat ko pa iti makaturpos. Iti kasta, saan mo ta kababain ang maikamangak iti pamilyada? Ay, pagsaritaan nyo na imbagday taken ni Arnel anak ka o. Jaket nga danto pa nagbabawim iti Odin ah. Tingiting man na imbagtirik na no nakasagana kan agbalin ni asawa ni Arnel. Agyaman nakiti palagipyo, tatang. Uwan, pagsaritaan mi dayta ken ni Arnel. Kablawan ka, Merly. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka mutlangan. Amo mo taday tititagi uray ko. Saan ka di? Wen, amok. Katagyaman nakta nakauray ka, Arnel. Gapotay ayatin ka, Merly. Amom day ta. Iso arin na ko ti desisyon mong agturpos ka pa'y. Sakbay ng agkalay sata. Talaga ka di adesidido kan amang ikalay sa kanyak, Arnel? Anya ka da kita ti saludsod day ta, Merly. Nabayagan na kaya't kang ikalay sa. Amom mo day ta. Oray ni mama. Namnamain na nga apaman ni agturpos ka. Agkalay satan adagos. Kaya't ko kumapay tagsapol iti trabaho, Arnel. Merly, saan na masapol? Adamot ti negosyo ni mama. Siyak ti mangimat-maton. Iso nga umunayin di dya pagbiyagan ta. Oray di ka nagtrabaho. Kanway sa, siyak ti lalaki. Rumbang lang asyak ti mangbiyag kada kayo, iti buklan ta pamilya. Saan nga ta nakababain ka ni mamam? Ni, anya ko matipagbainam. Agtrab-trabaho ako matitinegosyo mi. Kan may sa, imbaga ni mamang apaama na makapagkalay sa ta. Suportaran na takano iti amin na pagkasapulan ta. Arnel. Isong agsagana ka, Merly. Ibagak ka ni mama adumanon kamin. Tapno makapagkalay sa atan adagos. Agyaman nak, kay manugot ka matlaangan ang makikalay sa ni Arnel, iha. Tita? Mama, tiyawag mo kanyak, iha. Takalpasan ti kalay sayo ka ni Arnel. Kamang kanton ti pamilyami. Wan mat nga agpaiso, Merly. Kaya't ko dito'y kayong agnaad. Amumat akadwak ni Arnel amang imatmaton iti negosyo mi, iha. Iso adyak kaya't amaya dayo ti anak ko kanyak. Ada ka ni Arnel no anya ti pangadeng na, mama? Kaya't ko launay aditi ti pagnaidan ta, Merly. Di kay agdanag, iha. Suportaran kayo iti anyaman na pagkasapulan nyo. Agyamanak, mama. No kasta, mapantayon tong arudon katungtungan ti ama ni Merly, mama. Dumanon tayon. Wan mo ta, iho. Kaya't ko nga iti kabitan na panawan, maisaganan ti amin. Kabsat, kasta tinapagnumuan dagiti ubing. Isungay may kami tapno mapagsaritaan tayo no kaano amaangay ti kalaysada.
Ay kahit no kasta ti kayat da, saan nga agbalin na lapad. Kat pagyamanak launay, ta kayat yun ni Merling anak ko, ama ikamang kadakayaw. Ay, wan ba't akabsat? Siya, no asino ti ayayatan ti anak ko. Nakasuporta aklat ta. Agyamanak, mama. Ay, wen gayam tatang. Ije kamin to balay ming agyan ka ni Merly. Ngam di kay agdanag. Kanayon kamin tumutla nga sumarungkar kada kayo. Ay, mawatak na ita. Di kay agdanag. Maala, pagsasaritaan tayo nga rodan, no kaano amaangay ti kalay sayo, anak ko. Nagkalaysa kami nga rod ka ni Arnel. Katkas itinapagnuman mi, ijay kami balayda ang nagnaad. Kasi ti sigod, ni Arnel ti kadwa ti inana amang ipatpataray iti negosyo da a rice mill iti lugar da. Sa anak matan ang nakapagtrabaho, ta saan nga imanugot ni Arnel. Pudno ti kuna ti inana, asuportaran na kami iti amin a pagkasapulan mi manang. Basta tulungan ni Arnel ti inana iti negosyo da. Tapno sa anak, amasikuran nga adalaang iti balay, pasaray tumulong akmeten kadag iti babaunan da iti trabaho iti balay. Naglabas ti sumagmamano a bulan, nagsikugakon manang Emmy. Nadam ti sikog mo, Merly. San ka unay nga agbambanog? Baybayam dagiti babaw na ng mga ramit ka dagiti trabaho dito balay. Si Kamat, di ka kadiagdanag, kabailak. Kan may sa, narigrigat no sa anak nga agwat-wat, ang mga numarigatan aktong agpasngay. Basta di mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Amo mo takanayon kami ang makumikom kan ni Mama iti rice mill. Saan ka mabantayan na kanayon? Saan matarong ba nga bantayan nakat? Adamot agiti babaunan nyo akadwak diti balay? Basta di nakpagdanagan. Kanwan gayam, mabalin ka di asarong karakmat ni tatang? Medyo nabayag mo tunday di naudi apan ang sarong kartakan kwa na. O sige, nga magpakuyog kanto ko ni Manuel. Ibagam tumatan ka ni tatang asa anak pailagan nakasurot. Tado ti trabaho mi ken ni Mama. Igumusta anak tulangan ken kwa na. Wen, makadanon day ta. Amaan nga no mabayag tumanon ang makapanak ijay. Nagpas ngayak ton. Tinasaya at ibagam ka ni tatang tay sundon ti umay ditoy. Nukas pangarigan aganak kanton. Kasla di mo amamu ni tatang. Di na mapanawan dagiti dingwen na. Saan to pa yung makapanaw iji balay gapo ka dagiti taraken na? Sa bagay, narigat a panawan dagiti taraken. Ken amot-amot niya agpadpada. Aday tan ti pagrikrikusan ti biyag ni tatang. Wan nga rod, ti pagyamanak laeng, nasalun at lata ni tatang. Ken makita nanton ti agbalin nga apo ko na. Ay nasayatan nakapasyar ka, Merly. Nagdakkelan ti tiyan mo. Kaano ka diti panagpasngay mo, anak ka? Inton umay abulan ng tatang. Isungarod nga imaya kon,
Tama no, mabayag to sa anak a makasarungkar kada kayo inton nakapasngaya kon. Ay da, magagaran pa'y di na makakitan to iti apo kak. Uray ni mama, tatang. Kanayo na adamagan no kaano ak ngagpasngay. Ayun kayam. Apa di mo kadwa ni Arnel ngay. Ado ti trabaho da ita, tatang. Makumikom dalaunay. Kastaya. Ay, kumusta ba ngayon ni abalayan? Nasaya at matatang. Ngamno da duma. Mababain na kon. Ta ultimo paggatang iti personal akasapulan mi kat agapuken kuana. Talaga ang nakababain anak ko. At unggal adda kayat mo agatangan. Katawatan pa'y amin ni Arnel ti paggatang iti inana. Wan nga rod, tatang. Kung nakarod ka ni Arnel, anasaysaya at sano agpasweldo laangan ka ni mamana. Tapno ti sweldo na ti pangalaan mi iti paggatang kadag iti personal a pagkasapulan mi. Alangan mo't apat ti paggatang ko iti usarak para iti bagi kat dawatan mi pa'y laang ka ni mama. Anak ko. Iso nga rod ano daduma. Uray ada kayat ko agatangan. Di akon magatang, tamabainak adumawat ka ni mama. Putno day ta anak ko. Saan kamot akas kadag iti daduma amanang gundaway. Tapi nadakil da ka anasayat at tao. Iso nga amom ti agbain. Idawdawat ko nga rod. Asapay la ko matamaawatan ni Arnel ti kayat ko amapasamak, tatang. Nang runa itatadanton anak mi. Halakit pagsaritaan nyo anaimbag iti asawam da itaabanag anak ko. Saan kumaday tatagbalin apuon ti diyo pagkinaawatan nga agasawa. Arnel, agriin ka. Apay Merly. Anyat mapaspasamak ka. Nagsakit di dyan ko. Aga nakakaksan, Arnel. Anya? Ipan ka nga rin din sa ospital, Merly. Nanay ko. Mabit lang taringak ni Manuel. Masapo lang maipanda ka adagos sa ospital. Agyaman na kiti Diyos na nakapagpasngay kan Merly. Ay na, naglungpo a babae ti impasngay mo. Kasta aya. Ayan nga rudot ti anak ta. Kayat ko makita. Asa si kasunda pailaan. Ngam di ka agdanag. Inton madamdama. Iyagdan dito silid. Kasta ka di. Wen, katagyaman nak. Tanasalunat kayong agpadpada. Amom, maragsakan unay ni mama. Idinaamuan na babae ti impasngay mo. Dayta amin ti tartari gagayan ni mama. Nga ti umuna ko mga apuna kat babae. Kat saan na napaay. Sigurado, spoiled to kan kuha na ti apuna. Impadamag mo ka din ka ni tata nga nag-anak akon. Wen Marli, imun o na pa nakaamu angam ni mama. Katamom, permi mo tiragsak ni tatang. Kasta ka di. Win, isong agpapigsa ka. Tapno makarwar kayo nito ita anak ta dito ospital iti kabiitan a panawan. Itatadan anak ta, ad-ado manon ti paggastusan ta.
Saan ka kadipay nga umanugot iti singasing ko kan ka? Marley, Nasaysaya at matlaang no agbalin ka kasla empleyado ni mama. Jay agsweldo kamot ko ma. Tapno da pangalaan ta iti paggastos ta. Sana ka na yun ano da pagkasapulan ta. Dumawat ka pay lang ka ni mama. Nakababain no aging katinggana kat kanayon ta amang namnama ka ni mama. isumot lang iso dayta Marley. Isumot na ti pagtaodan ti sweldo kung nakas pangarigan. Uray pay. Tapno iti kasta, amuta nga i-budget ti masweldom. Aday gigaman ta abukod ta kwarta, pangalaan ta iti paggatang kadag iti masapsapul ta. No adaman itad ni mama, di pagyamanan ta dayta. Ngam saan nga amin kat dawaton ta kenkwana. Ngam anyalangan ti makuna ni mama. Na dumawatak iti sweldo kenkwana. Kat ipapay na amin na kasapulan ta. Amok ka maawatan ni mama ti amin, no ipalawag mo anasaya at kenkwana. Amo ka maragsakan tulakit di. Taamutan ti tumakder iti bukod ta asaka. Saan akanayon amang namnama talatan kenkwana. Impalawag ko ka ni Arnel, tikayat ko ang mapasamak man ng Emmy. Total, agtrab-trabaho mo't ni Arnel, itinegosyo da ka ni mamana, iso anasaysaya at kunak, no adda kumamot ig-iggaman mi abukod mi akwarta. Tapno saan akanayon, ano adda kasapulan mi, kat dumawat kami iti inana. Kaya't kumot nga agbalin kami nga independent, uray adda kami iti poder ti inana. Awan ti makunak kadakwada man ng Emmy, nga maawatan mo't siguro ti sasaadan ti maysa nga asawa, asaan apulos ang makadesisyon no adda pagkasapulan. Tamasapol adawatan pay amin iti inana ti paggatang. No siya kamaysa, talaga amabain akon manang. Iso nga adadagiti gundaway nga uray kasapulan, jakon ibagbaga iti asawa. Ni, apay ngay Marley. May bibus kaya man tigatas ken diaper ni baby. Apay adi may bagbaga. Tanagpagatang ako may tay nagpag-grocery ni mama. Mabain ako na kanayon amang ibaga kadagiti awan na kasapulan tayo Arnel. No imanamong ka kumay ti singasing ko, kat imbagam ka ni mama. Uray saan na masapol nga ibagbagapay kadakwada ti awan. Mabalin mo't asyaklat ako man ti mapan gumatang kadagiti kasapulan tayo. Nang runa ti kasapulan ni baby. Marley. Amom ka di, no kasano karigat ti sasaadak akas asawam. Diyak pa'y pulos makadesisyon na da kayat ko agatangan. Tamasapol pa'y laang nga ibagak ni mama. Masapol pa'y laang adumawat kan kwa na iti paggatang. Ha? Amom ka din no anya ti marikriknak. Tunggal iyawatan nak iti kwarta ni mama. Tapno igatang ko iti personal akasapulan tayo. Kasla ak marunrunaw nga asin gapo iti bain ko ken ni Mama Arnel. Dayta ti kayat ko ang maawatam kumamat. Apay iho, ada ka di problema? Awan matkit di mama. Ngam, ada ko makayat ko nga ising-asing kada kayo. Anya dayta iho. Mama, total, agtrab-trabaho akmat langit ayan tinegosyo tayo.
Mabalin ka di, asweldoan naklatan. Kas may nga empleyado. Empleyado itinegosyo tayo. Ne, apay paylaang iho. Saan ka di nga umanay dagitit itad ko kada kayo tunggal ada pagkasapulan nyo? Si kantumot laang ti akin ko kwa itinegosyo, iho. Gaputag may saka nga anak mi iti day di papam. Amok day ta mama. Ngam, aging kat ada kayo pailang ito'y abiyag. Natural ada kayo ti akin ko kwa itinegosyo. Ken tapno adda kumamot maiyawat ko asweldo ka ni Merly. Iti kasta, amo mi dagiti paggastuan mi. Saan kami akanayon na masapul na dumawat kada kayo? Sa bagay, maawatan kayo, iho. Kat bilibak iti kasta kapanunutan nyo iti asawam. Nagasat ka, ta saan akas ka dagiti daddo mga asawa ni Merly, ama ng gundaway. Kan saan ati kinabak ng tayo laang ti inalman na, iso nga imanugot anak ikalay sa ken ka. Kinapudno na mama, kapanunutan ni Merly daytoy. Mababain nga minunay kada kayon. Awan ti rumba nga pagbainan na iho, nga maawatak ni Merly. Babae akmet, iso ang maawatak ti amin. Nay, ada ka mo't anak ko. Wen tatang, umay ko ito dayto ginatang ko akasapulan nyo. Naggatang akmatan ka dagiti kasapulan mi ka ni Arnel, kastamot ni baby. Agyaman anak ko. Ang gusto ka di dyan ang ikaw. Asikan tagat-gatang ka dagiti amin nakasapulan nyo iti asawa. Wen tatang, agswel-sweldo ni Arnel ka ni mama. Imanugot mo't laangan ti asawak iti insingasing ko kankwana. Ay na, maragsakan iti daytaan na amuak anak ko. Kamaudyanan na, natungpal mo't laangan ti tarigagay mo at umakder kayo iti bukbukod yaw. Wen tatang, kat naawatan mo't ni mama ti amin. Nupay kasta, inyo unay na at tumulong latakano para kadagiti pagkasapulan mi. Nang runa ti para ka ni baby. Katjak mat nagkadkad tatang. Ay, talaga anasingpet ti katugangam anak ko. Kain saan ka nagkamalay, iti panang pilim ka ni Arnel nga agbalin nakatakunay-nay mo iti biyag. Maragsakan nakpara kada kayo, Marley. Agyamanak, Arnel. Ni, anya di pagyamanam kanyak, Merly. Gaputay manugot kay tisingasing ko kan ka. Kat ita, maragragsakan ak unay. Adamat la serbikon iti dayti a pamilya. Pasensya kan, Merly. Jak na amiris iditi kayat mamapasamak. Impagarup ko, no kailangan kan katikas di a set up. Nalipata ka kas asawa. Adamot dagiti akam mo iti pamilyata. Arnel, maawatak itan ti amin. Agyaman aken ka. Iti lasod ti mano atawon na panagdennata kasagasawa. Ado ti nasursuroken ka. Ipatpatag ka unay-unay, Merly. ipatpatag kamot unay-unay, Arnel.
ita, napalalo ti ragsak mi akas may sa pamilya manang Emmy. No pay adda kami iti puder ti ina ni Arnel, makunak a nakatakder kami iti bukod mi asaka. Agtultuloy latta ti panagtrabaho ni Arnel, akas may nga empleyado iti negosyo ti pamilyana. Dandani mo tan ag-eskwela ti kakaisuna nga anak mi, nga iso ti inspirasyon mi, kan mang patpatibker kada kami, tapno nakarkaro nga agsalukag, tapno maikan mi iti nasayaat, kan narimat a masakbayan. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Merly. Pagayam ko a Merly, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay a makaibati dayto iti adal ken inspirasyon kadag iti dumdumngeg a papagayam tayo. Manmano ti kasken ka akasta ti kapanunutan na. Iso ang nagasat ti asawam, tasika tinapili na nga agbalin akatakunaynay na iti tungpal biyag na. Nagasat kamet, tanaikamang ka iti nasayaat a pamilya. Kararag ko asapay lakuma, taag na nayon ti kinaragsak, ti binukelyo a pamilya. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat in patulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Gigi, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gigi. Adda may nga anak ko iti kinabalasang, tasaan kami ang nagkatuluyan iti amana. Agnanaed kami iti poder ti amak, tanasapa apimusay day dinanang. Agtrab-trabaho ak iti maysa a department store, ako kwa ti maysa a nalatak a pamilya iti lugar mi. Naawi sakmat manang amang ipadrama iti padas ko, tanam na maek a makaibati daytoy iti nabalitukan nga adal. Sapay lakuma, tamapagasatan met a mapili a maipatangatang iti programa yo. Kat itapay laeng, nalausan ti panagyaman ko, no mapasamak dayta, Manang Emmy. Gigi, apadi ka pala nagawid. Nakaawid din dagiti kakadwam. Ada pa ilap-lapas ko, sir. Tap na awan to ti problema inton manglukat tayo inton bigat. Talaga nagagat ka, Gigi. Kanayon ka nga ag-overtime. Masapul asaya atag ti trabaho, sir. Iti kasta, maragsakan kayo mat amang paspasweldo kanya. Nasika, awan ti parikot. Makitkita kami ti dedikasyon mo iti trabaho. Saan ka kumanagbayag ditoy? No sana napintas ti record mo. Agyamanak, sir. Nasayaat kayo ngamin a boss. Awan ti makonami kada kayo. Amok ngamin ti rigat tagbalin na trabahador. Napadasak dayta, edi mangrugrugi pa ilang dayti negosyo ti pamilyami. Masapol nagtrabaho kami amin. Amoy mat, no kasano ti kina-stricto ni mama. Uwan nga rod, sir. Masapol ang maaramid adagos no anya ti ibilin na. Tano saan? Talagang agungat adagos. Paspasensyaan nyo ni mama, ha? Talagang stricto no may papaniti trabaho. Ngam na sa bali abanag, nasingpat matiinak. Awan problema, sir. Saan kayo magdanag? Maawatan mi ni madam. Nasaya at nakasangpot kan anak ko. Itay pangururayin na kanitintin nga anak mo. Adapay namin inaramid ko, sakbay ang nagawid ak tatang. Amoy mo ti trabaho ti kahera, narigat at talaga.
Nang runa kat kwarta ti ig-igamak. Ay talaga Naibag nga rin maanusam ti kasta trabaho. Maanusak tatang, para kada kayo, kan para iti anak ko. Kan nasingpot ni Troy abos ko tatang. Mababainak nga rod no kasta nga day ti department store. Taka na yun nga day ti pwestok. Amangan kunak no adda maibaga dagiti dadduma akatrabahwak. Nagasat ka nga rin anak ko tanasingpot ti boss mo. Manmano ti kasta boss, nang runa no anak ti baknang. Amo na ti makilangan kadag iti empleyado na. Naidumduma nga rod ni Boss Troy, tatang. Kinapudno na, adu ti gusto kan kwa na nga empleyada iti pagpapaayak. Malaksid nga min anasimpet, nagwapo pa'y. Amangan no gusto ka matan kan kwa na, GJ. Ni tatang met. Uray nga tapay gusto akan kwa na, imposible ang magustuhan nak tatang. Amo namot nga adda anak ko iti kinabalasang. Ken, nakurapay laang ti adda pa nagbiag tayo. Anak, awan ti imposible kan ayat. Nangrunak at nasingpot ka. Oray pa'y kasta ti nagbalin agasat mo kan ayat. Nagbalin ka mo't apagwadan nga ina kan ni Tintin nga anak mo. Tatang. Iso akanayon nga ikarkararag ko iti na marswa. Asapay ko mata makasarak kamutan iti nasaya at alalakay. Amaklon na ti anak mo, kan ayatan na ka iti napudnaw. Ikarkararag kumot day tatang. Iti kasta, adamotan mako na apamilyami kan ni Tintin nga anak ko. Tintin anak, kumusta ti panagadal mo? Okay, mut mami. Naragsak ka kadimot lang di school. Nasingpat ka din ni teacher kan dagiti classmates mo. Wan mami. Ada friends kun ijay school. Kasta ka di anak. Basta lalaingam di school Kan kanayon nga urayam ni lolom amang sukon kan kano dismissal yo. Wan mami. Wait ko ni lolo. Ganbay kami iti ice cream. Isumot lagaya makaykayat mo ani lolom ti mangsukon kan ka. Takanayon kayo agumatang iti ice cream. Yes, mami. Sige, bayam tainton day off ko. Mapantan to agpasyar. Kat igatangan kan tumot iti ice cream. Talaga, mami? Wan anak, basta lalaingam iti school. Yaman nak, nalpas ko matlaangan da gitar aramidak. Makaawid ak matlaangan. Makabannog, ngam makaparagsak mat nang runa no ado ti aggatang. Isimpa ko dagiti gamit ko tagawid ak maten. Gigi? Agawid ka din? When sir? Oh my God, itulod ka ni Jabalayo. Ha? Sir Troy? Apay akas na naklat ka. Dakas ka din itulod ka, Gigi? Saan mo't kiti? Ngam nakababain, sir. Ado pa'y mo't maluganak. Okay lang, sir. Umuno na kayo latan. Alakit din. Oh my God. Ti nasayaat. Kaduan nakbagay ang mag-dinner. Sakbay nga itulod kay ti Balayo. Saan kang akad-kad? Itala nga awisin ka. Sige man laangan. Agyamanak, sir.
Dako na pagkadkadan ni Sir Troy iti dayta agundaway manang Emmy. Jak amo no apay akas jay launay ti kinasingpet na kanyak. Jak ilibak manang gapu kadagiti ipakpakita ni Sir Troy at damoten sa bali amarikriknak para kankwana. Agayata kon kankwana. Ngam amok nga imposible ti amin, gapu nga rod iti kasasaad mi iti biyag. Ken ti kinaadda ti anak ko iti kinabalasang. Imposible ko nak nga aggusto kanyak ti kaskankwana. Nagtultuloy nga rod tinasaya at apan nakilangan kanyak ni Sir Troy, manang Emmy. Agingga adimteng ti jak ni namnama apagteng. Anak ko, anda sa nga ilaym. Ha? Asino tatang? Awan mo tinamnama kabisitak ita. Anda ti bus mo ni Sir Troy. Ha? Anya ti kunayo tatang? Adda ni Sir Troy? Wen, anak. Anda di kasalas. Agsarsarita na kinitintin nga anak mo. Anya? Ay, hala, amano anyan tis istoryaan ni Tintin kan kwa na tatang. Nakababain. Amuyo mati kinakulit ti apuyo. Malakit din. Mapankan ijay salas. Tama nga nadamot ti importante nga ibagakin ka di boss mo. Iso nga imay di tao. Nagsaririt gayam ti anak mo, Gigi. Makaayayo ka sarsarita. Mami, adda chocolate ko. Inted ni Tito Troy. Hala, kababain sir. Nag-thank you ka kadi anak? Yes, Mami. O sige, mapan ka nga rodon iti ayan ni Lolom, ha? Sige, Mami. Bye, Tito. Thank you. You're welcome. Pasensya kayo iti anak ko, Sir Troy. Si Kamat. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Maragsa ka nak nga rod. Tanam amok ti anak mo. Ken mabalin ka di? Di nakawagan iti sir. Awan tayo jay trabaho. Troy latan. Sige. No, iso ti kayat mo, Troy. Ay uwan gayam. Nakapasyar kamot dito yung mo abalay mi. Anya ka diti gagaram. Gigi. Madlaw mo mat siguro na anya ti makagapo. Ti kayat ko ngamin. Saan lang nga boss? Wano gayam taagbalin na kinasingit ta. Nabayag at iningitin ko tiriknak para kan ka. Katamok iti bagik. Nalablabos pa yung may sa agayam ti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Ha? Ay, sir, amano makmaklaat kayo laang. Sigurado kayo kadi iti dayta ipagbagayo? Sigurado ak, Gigi. Ay ayatin ka. Kat nakasaganak amang ipanaknag iti kinapudnok kan ka. Troy, amo mo ti kasasaad ta iti biyag. Nakurapay kami laang. Baknang kayo. Kan kang runaan ti amin, empleyado naklaang. Kan ada anak pay iti anak, iti kinabalasang. Gigi. Anya laangan ti makuna dagiti makamamukan ka, kang runaan ni mamam. Sigurado adi na kaya ti inam para kan ka. Awan ti makalapad iti marikriknak para kan ka. Ay ayatin ka, Gigi. Anya di imbag am anak ko? Agar aram kan ka ni Troy? Uwan tatang, ti amok, gayam laang ti kay papanan ti kinasingad na kanyak. Ngam saan mo't gayam? Nakarkaro pa'y gayam ngam iti dayta.
Sa bagay, awan mo't dakes na anak ko. Nulakit di tadamot marikrik nam para kan kuana. Jak ilibak tatang. Idi pa'y nga da marikrik nak para kan kuana. Ngam amok asaan ama iparbeng. Anak, awan ti imposible kan ni ayat. Adakan ka amang gedang. Tingitingam ana imbag, no anya talaga ti marikrik nam para kan kuana. Amok nga agbalin alapod ti inana. Amok ni madam. Amang ano pagarupan na pa'y ati kinabak ng dalaang ti kinayat ko kanitroy. No nakasagana kan amang aklon kan ni Troy. Saan mo napanunutan dagita alapod? Dinapatag ay ayaten nyo titunggal maysa. At nantun kan ni Troy amang urnos iti amin. Di tamtomaten ama paneknekan no kabailan na ka nga ilaban iti pamilya na. Ay ayatak mo't unay ni Troy tatang. Kat itata na amwak anapatagak mo't gayam kan kuana. Kasla jakon kabailan pa'y amapukaw ko iti biyag ko ni Troy tatang. Agyaman tayo naklon akong Gigi. Nakaragragsakak unay. Ay ayatan ka mo Troy. Idi pa'y laang. Ngam agdwa-dwaak. Amok adinak tumaklon ti inam ngagbalin nga asawam. Saan nakamalapdan ni Mama Gigi? Anyaman tagbalin a desisyon na. Nakasaganak ang mangilaban ita ayan-ayat ta. Agyaman nak Troy. Sapay kumata sa anak kamali anang aklon kan ka. Sapay la kuma, ta sa anak to alumdaang iti denam. Ikarik iti batog ko alangit, Gigi. Ayaten ka, aginggat inggana. Anya ti kunam, Troy. Agayat ka iti maysa nga empleyado. Wan mama, agayatak ka ni Gigi. Ti kahera iti department store? Sigurado ka kadi iti dayta nga ibagbagam, iho. Wan mama. Troy, iho. Anya laangan ti ibaga dagiti makaamam mo kada tayo. Anya laangan ti rupak nga iparang ko kadakwada. Numaamuan da ati asawaan ti anak ko kat may salaang at trabahador iti negosyo tayo. Awan bibiyang ko iti ibaga ti asino man mama. Jack pulos ibain ni Gigi. Gapu tayo ayatek unay-unay. Bueno, adakan ka day ta, iho. Sapay kuma, tasaan ka nagbidot iti panang pilim iti dayjay a babae. Inlaban ni Troy ti panagayat na kanyak, manang Emmy. Isu nga uray agkadkad ti inana, awan tinaaramidan na, no saan nga imanamong latan iti pagayatan ti anak na. Nagtultuloy nga rod ti panagbalin ko akahera iti negosyo da Troy, kat nakarkaro nga imparik na ni Troy tinalaos a panagayat na kanyak. Pasaray mapanti inana iti ayan ti negosyo da nga imatmatonan ni Troy. Kasarita nakmatmanang nga mariknak at talaga nga adda panagkadkad na iti relasyon mi iti anak na.
Kumusta ti pa nagkita ko ni Mama dito, Gigi? Okay mo, Troy. Kinumusta na dagiti kakadwak? Kastamot tan ti taray ti negosyo. Kasta ka di? Kumusta mo tilin na nga adwa? Di kagdanag. Amok adanggayan ni Mamam. Anya ti kayat mo asawan? Amok, Troy. Marikriknak. Talaga saan nakakayat ni Mamam para ken ka. Amo ka mapilpilitan laang gapuken ka. O sige, tapno saan kan niya agdandanag nga mga naagbaliw pa itiriknak para kan ka. Tinasayaat, agdadan na tayon kada tintin. Anya? Anya ti kayat mo asawan, Troy? Kabayatan na sagsaganaan tati panagkalay sata. Agdan natan. Sigurado ka iti daytang ibagbagam, Troy? Wen, Gigi. Kas pamanagnak anapod no akin ka. Agnaitay ti may sa kadagiti apartment mi dito lugar tayo. Ipakada kayo umutan ka ni tatang mo. Kat di ka madanagan. Apama na maornos ti amin na kasapulan. Agkalay satan ton, Gigi. Maragsakan nak iti dayta na ibagam, Troy. Talaga nga ipatpatag na kami iti anak ko. Anak ta, Gigi. Gapot a manipod idi inayat ka. Imbilang kon nga anak ko ni Tintin. Nasaya ata si marungkar kayo. Ada ko maisingasing ko kada kayo. Anya dayta, Mama? Uwan ngagpaiso, Mama. Tagay agdandan na kayo kat umadanin ti panagkalay sayo. Kaya't kayo nga ipaayan iti bukod jo ang negosyo. Ha? Anya negosyo, Mama? Kaya't ko amang lukat kayo iti may sa grocery nga imatunan ni Gigi. Siya? Mama? Wan, sika. Tani Troy, agtalinaad iti panangibaton na iti negosyo mi a department store. Umakar kanton iti ayan ti bukod jo ang negosyo, Gigi. Ha? Mama, agyamanak. Gigi, nagmumutimbaga ni Mama. Adan ton kabukbukudan ta ang negosyo. Kat sikat ti mangimaton. Kababain mat, Mama. Anya ko mati kabain mo. Di mat kamang kanton ti pamilyami. Isarumbang lang ang makita da kadagiti gagayam kan amami nga dabu ko jo ang negosyo. Saan akasta makitrab-trabaho kapaylaan. Saan ka di, iho? Mama. Sige, Mama. Kat agyaman ak unay kada kayo. Kumusta nga iti imatmatunam ang negosyo yo kan ni Troy, anak? Nasaya at matatang. Adumatan dagiti na alami at trabahador. Kan mayat matan ti taray ti negosyo mi. Nasaya at matno kasta, JJ. Talaga siguro anaklon na kan amanugang tao ti Mama ni Troy. Sapay la ko matakastang agpaiso tatang. Nasaya at matan ti pakpakita na kanyak. Nakaamiri siguro na anak ka. Makita na ba na nasaya at kaatao? Kun talaga nga ipatpatagyo ka ni Troy titunggal maysa. Wan gayam tatang. Inton umay abula ng tikalay sa amin ka ni Troy. Na isaga namin ti amin. Saan nga minakayat ni Mama na ti simple akasarlaang. Taado ka no ti gagayam da. Kan kakabagyan da dumaray iti kasarmi. Maragsakan anak ka. Kamaudyanan na. Agkalay sa kayon kan ni Troy. Ay na, napatgan mo't laang tinabayagan nga ikarkararag ko iti Diyos. Uray siyak tatang. Kunak no saanan adumtang daytoy napintas agasat para kada kami iti anak ko. Agyaman ak iti Diyos, tadimtang ni Troy iti biyag ko, tatang. Anak. Agyaman ak, taimpaayan nak iti nasaya at atao. Anangaklon iti kinatao.
Basta di mo liwayan ti dumawat iti kaasi iti namarswa anak kaw. Namnama matarabayin na kaakanayaw iti anyaman a pagdalanam iti biyag. Adakon, Gigi. Oh, apay akas na tilangam asimangpet. Kasla na bambanog kaunay. Huwag nga, Rod. Adong aminti na si kasok itay. Kat apaman na nalpas ko. Nagawid akon. At mariknak mo ti kasta unay abanog ko. Daytan ti bagbagakan ka. Saan mo tumot ngamin nga amo ti aginan na? Kaya't mo amalpas adagos dagiti trabaho. Saan mo tamay may sa ti aldaw, Troy? Narikat nga minabaybayan ti negosyo. Nang rona kat ado dagiti kakompetensya. Amo mo tasyak ti kang rona nakatulungan ni mamay ti negosyo. Aywan, kumusta ti grocery? Nasaya at met. Ada dagiti inalak at trabahador. Kat nagagat da amin. Iso nga awan problema. Di mo ko naan apat iti grocery kat pakakumikumampay. Saan? Adda ka mat. Amok akabaulam nga imatunan ti negosyo nga inted kadata ni mama. Ala, aginan na ka nga rodon, tamangan tayon inton makashower ka. Inak isagana ti kawas mo, tapno mapreskwan ka. Naisagana kong tikawas ni Troy. Apaman amalpas ngagdigos, maan kamin tumutan. Itikasta, masapa ang makaturog. Ay, kaasimat, awan pa inanana. Kasla, nabambanog launay. Ay, unay lakit din ayati kinagagat ni Troy. Kanya tayo, Chay? Ada na nagtuog? Kat iti banyo tinagapan na? Inak man kitaan. Troy? Troy? Anya dyan ang... Ha? Diyos ko! Ni Troy! Nakadasay iti ayan tiri daw ti banyo! Troy! Troy! Anya tinapasamakan ka! Troy! Tulong! Tulungan na kami! Tulong! Intaray mi adagos iti ospital ni Troy manang Emmy. Ngem dead on arrival. Kasta unay ti sangit ko. Tadyak impagarop amapukaw ko ni Troy iti daydi agundaway. Atake ti puso. Iso ti impatay na. Jak pulos impagarop nga addagayam sakit na iti puso. Permi aladingit ti inana manang kat mariknak anasakit tinakam na kanyak. Itilasod ti manunga aldaw apan nakalamay ni Troy. Dinakpulos kinasasao ti inana. Jakmutan ingkas ka sumanang taamok anapalalo ti ladingit na. Kalpasan anaitabon ni Troy. Pinaayaban nak ti inana kat napasamak ti jak ni namnama manang. Imbabawi ti inana ti inted na anegosyo kada kami iti anak na. Kastamet a pinapanaw na kami iti apartment apag nanaadan mi idi si bibiyagpay ni Troy.
Total, saan kami mo't kano ang nagkalay sa iti anak na. Kan talaga kano adinak maaklon, apara iti day di Troy. Iso nga imbabawi nan ti amin. Kat nalabit, si bibiyag kumapay kano ti anak na, no saan asyak ti pinili na nga ayaten. Nagsakit tinakam ko, saan agapo kadagiti inaramid ni madam, no dikat gapo iti naamwak. Apuro pamarang lagayam dagit impakpakita na akin na imbag, idi si bibiyag paylaeng ti anak na. Nagsubli kami nga rod iti anak ko iti puder ni tatang ko manang Emmy. Diyak pulos tagisayangan dagiti imbabawi ti ina ni Troy. Ti pagladingitak unay, kat ti pan nakapukaw ko ken ni Troy nga ay ayatek. Aging gaita, diyak payla naka-move on manang. Manon atawan tinapalabas. Ngam aging gaita, agtaltalinaad paylaeng iti pusok tinapalaos apanagayat ko ken ni Troy. Amok nga addan iti sidong tinamarswati ay ayatek. Ngam no kaano a makalipatak, dayta ti diyak ammo manang. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Gigi. Pagayam ko a Gigi, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, ditoy programa tayo. Ammom, kabayatan abasbasaag ti surat mo, marikriknak ti saam ana ipalay iti kaunggam, amang ipasimudaag itinapudno unay apanagayat mo ken ni Troy. Pudno anasakit pagayam ko. Nang runa no inay ayat mo unay ti tao anapukaw mo. Ket petat ti ipupusay na. No kaano a makalipat ka, si kalaeng ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Dumawat ka iti panarabay ti namarswa. Tapno agtalinaad ka anatibker para iti masakbayan nyo iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Gina, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan a Gina. Daytoy ti kayat ko nga iyawag yu kanyak, tapno saan unay ang maibaskag ti kinataok. Amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti naayat adumdumngeg iti programa yo. Di makalak iti puder ni Lolok Manang Emmy, gapo ta nagsina dagiti dadakkel ko, kat agpadadan nga addan sa bali a pamilyana. Iso akinay kayat kon tinagnaed iti ayan ni Lolok, ngem iti ayan ti pamilya dagiti dadakkel ko. Diakon intuloy tinagadal manang, gaputa mas kinay kayat kun timangged sagpaminsan. Sagpaminsan kunak manang, taawan ti permanente a trabahok, gaputa na esemak iti happy ako nada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agtawenak paylaeng ti 20, kapigpigsaan idi ti pannakibarkadak. Napaok, apay ngay takala nga sumangpot, parbangunan. Naimbag nga oras yun, Lolo.
Pasensya ka yun. Nagkasangay ngamin ti may sagayam ko. At the happening si Balayda. Namin ano na binagaan ka, asaan ka nga gaw-awit italanganin nga oras. Bimbal palasangan ka pa'y matgaraw. Sapay nakainom ka pa'y. Hindi kay agdanag, Lolo. Kabalak na salak ni Banti Bagik. Naalas akitaan ti balasang akasta ti aramid na, Gina. Pagtandanagan nakakanayaw. Sorry, Lolo. Pasensya ka yun. Jakmat ngamin maliglikan dagiti gagayam ko. Amoy umot dayta. Saan ko mat ngay pagbagalik-likam dagiti kagayim mo, apaok? Ngumpilyam ko mamot dagiti nasaya at agagayim, Sana dagiti mangisong-song ka iti madi nga aramid. Lolo. Sige, maturog ako. Maulawak ngamin. Mala, yung kangarudan iti silid mo ta maturog ka. Tanay, parbangunan. Imbag man ta nagbakasyon ka dito lugar tayo, Medi. Nabayag mo ta saan ka nagawid, Ay na, kasanumot namin katado ti trabaho. Kanayon kami abisi ti restaurant ta pagpapaayak, girl. Kasta ka di? Imbag ka pa'y. Mayat sa ti trabaho mi di syudad. Naku namon. May sa ako na supervisor iti pagpapaayak a restaurant, friend. Medyo narigat tado ti trabaho. Ag-supervise namin kadag iti trabaho iti restaurant. Masapol a kita, no nasayaat mo't lang ti serbisyo nga ipapaayda kadag iti customers mi. Katagpainom ka nga rodon, Taasensado ka mo't gaya man. Sana kas kada kami pinanawam dito lugar tayo. Kastoy lang tatibiyag mi. Awan asenso. Ay na, sika talaga. Aging ka kadiita kat naasam ka pa lang iti happenings? Iti jamming? Kung nagbaliw kan, friend. Si Kamat. Parte daytan di pa nagbiag. Amo matibiyag mi dito yan. No da trabaho, nasayaat. No awan, pasensya. Awan nga minti permanente a master kan dito. Puro sideline. Apay, di mo ka di kaya tagtrabaho iti syudad? At kasapulan ti restaurant a pagpapaayak iti kanayunan a serbidora. Ado nga minuna iti customers mi, isong agkurang ang dagiti serbidora. No kayat mo, isirek ka. Ha? Kabaulak nga tati trabaho, jay friend. Amang ano narigat. Awan experience ko iti kasta trabaho. Gina, awan mo't ka, tinalaka trabaho. Amin, narigat iti damo. Nga mo talagang interesado ka, nalaka lang nga masursurong, friend. Talaga, Medi? Wiz, sakto pa'y. Nangrugya ka kaswaiter. Kita amat, may sakita na supervisor. Gagat kan anos lang ti kasapulan. Kasla kayat ko, friend. Padasag sa hagpaiso. Ay, saan mo padasan? Aramidam. Tutal, adak mo tamang bayabay kan ka. Panunuta man na imbag. Tutal, makalawas ti bakasyon ko. Siguro mat, nakapangad ng kanton sakbay maungpot ti bakasyon ko, my friend. Apay, itaman payasan ka arumwar, apawk. Itay palapal-paliiwan ka. Kasla na unag mo ti pampanunutam. Lolo. Anya ka di ka, Gina?
Nagbakasyon ngamin ni Medi agayam ko, lolo. Malagip yung kadipay ni Medi. Diyan ngay barkadak idi anapan ng gad iji syudad. Ay, wan! Tay anak ni Kakang Basya. Amok apok. Ay, naimbagmantan na kabakasyaw. Nabayag mo ta sana nagaw-awit na dyan nga upay. Kumusta mo ngay? Mayat ka no ti trabaho na di syudad, lolo. May isa itan a supervisor ti may sa adakkel a restaurant di syudad. Kasta ka day, apaw. Ay, kat nagsaya at ngay. Ada ka no nga rod bakante iti pagpapaayan na, lolo. Kat al-alo ko yan nagtrabaho mo iti ayan na a restaurant. Iso nga rod day ti pampanunutak. Ay, kat may isa nga oportunidad day tan apok. Saan na si kati nagsapol iti trabaho? Trabaho ti masidag kan kababaan kan ni Mede agayamaw. Anya ti panagkunayo, lolo. Kabailak nga ti trabaho ijay? Sigurado na ita. Si Kapay. Nagagat kamot kahit. Kan may sa adamot ni Mede agayam mo ijay. Ngam kasano kayon ngay, lolo. Awan ton ati kadwayo dito'y balay. Ay, nadinak panunutan, apok. Kabalakpay. Kan may sa asidagmutlat ti balay da ikit mo nga uray. Sa bagay. Sige, ibagak na rod ka ni Medi nga interesado ak iti bagbaga na trabaho, lolo. Sige, apok. Handa si amom. Mga nuday tanti mamagbaliw iti piyagmaw. Iso alalay nga apok. Kundi mo liwayan ti kumararag iti Diyos. Iti kasta, kanayon nakatarabayan iti anyaman nga aramidam. Umanugot ka nagtrabaho iti syudad, Gina? Wen, Medi. No pay ada pa nagduadok iti kabailak. Sige, umanugot akon. Oh, kasta, Nasaya da ita desisyon mo, friend. Di kagdanag, tulungan ka. Kang may sa, nasingpit ni Boss Rodrigo. Ti amo tayo iti restaurant na pagpapaayan. Sapay ko mga rod ata maawat ak, friend. Ikarkarigata kasuruan ti agbalin at trabaho kajay. Basta tulungan na ka. Sigurado ang maawat ka. Oh, syempre. Siyak ti mangirekomenda kang kanya. Oh, imposible mo ta na di nakaawatan ni Boss Rodrigo. Kaano nga rod ang mapantay di syudad? Inton bigat. Masapol nga agluastan nga agpasyudad. Naong puton ti bakasyon ko. Masapol nga agreport ako ni ti trabaho inton sumarunong aldaw. Oh, isagana mo dagiti arwatem. O sige. Kat di kagdanag. Ada quarter sa pagnaidan tayo. Ijay kanton ayan ko. Iti kasta, ada kadwak ijayan. Iso nga isaganam amin na masapol mo, friend. Nagluwas kami nga rod ka ni Medi agayam ko iti syudad, manang Emmy. Talaga nga agner-nervyosa, gaputawan experience ko iti kasjay a trabaho. Kan maysa, talaga sa anak a seryoso iti panagtrabaho iti kalabas, taad-ado ti panagpaliwawang ko ngem ti panagtrabaho. Timang patpatib kerlaangan iti pakinakam ko, ket ti kaadda ni Medi agayam ko, akadwak to iti restaurant a pagtrabahwak.
Dakkel gayam a restaurant ti pagpapaayan ti gayam ko manang. Iti idadateng mi iti syudad, nagdiretso kami iti opisina ni Boss Rodrigo. Ti agbalintumeten a boss ko. Boss, isugayam ni Medi agayam ko. Ket na mo ti sumrag iti restaurant. Naimbag nga aldaw yo, sir. Kastamot kun ka. Nasayat matakayat mo tagtrabaho dito eh. Talaga kami nakasapulan mi ti kanayunan na serbidora iti restaurant. Agyamanak na maawatak, boss. Boss, siya akong ti mangipasigurado. Nagagat ti gayam ko. Nasayat mo't no kasta. Mala, makaamukan kun kuha na Medi. Iyamamum ka dagiti kakadwayo. Kastamatan nga isurum no anya dagiti naskan nga aramidan na. Nang runa dagiti masapol na masurot abagan nurutan iti restaurant. Boss, siya akong ti makaamukan ni Gina. Don't worry, Boss Rodrigo. Dito iti quarters ta. Amin na trabahador dito ada libre apag naidanda. Kaadwan nga min kadakwada ti taga-probinsya apada ta. Kasta ka di? Ay, wen gayam. Isugayam day dyan ni Boss Rodrigo. Medyo damotin edad na. Ada ka din asawa na? Awan bay. Istrikto nga min ti pamilya na. Ken saan ang mabalin ni agasawa da, iti saan da akapuli. Ha? Anya ti kayat masawan, friend? Ada Chinese apuli ni boss. Chinese ngamin ti amana. Ngam Pilipina ti inana. Ang mamumutan, dagiti daduma negosyante akas kadakwada. Masapul akapuli damutlaang ti asawaan da. Apay nga rudasan ang asawa ni Boss Rodrigo. Marites, mala, ibagakin ka. Ada iti nagbali na kaayan-ayat na. Ngam, saan da ngamin nakapulian? Inlimod da ti relasyon da. Ngam, iti natakwatan ti pamilyada si ka. Ay no, saan da ngay manugot? Aging gay di saan na nakabailan ti babae ti trato da ken kuwana. Iso aday chay, in-break na ni Boss Rodrigo. Ay, nagliday mo ti love life ni Boss no kasta? Yes. Naimbag nga road girl ta naka-move on mo tlangan. Makitam itan nga umisip. Saan nakas idi ka na yun na malmalday. Dumtang tumatlaang ati babae at talaga para kan kwa na. Kana swerte unay day dya babae no bilang laang. Hello, Lolo. Kumusta kayon? Ay nasaya at mag-abok. Si Kangay, kumusta trabahom dita syudad? Okay mat, Lolo. Nasusuro kong ti trabaho. Kan again enjoyak. Naragsak dito ayan ti trabaho, Lolo. Di mo bye-bye antibagim apok, ah? Wan, Lolo. Uray da kayo, ah. Di kayo unag bambanog. Awanak amang taripato kada kayo. Wan, apaw. Di napagdanagan. Kan kanayon nga umay niikit mo nga aureng. Pasaray umay nakikan iti kanag. Iso asanak kung naglutlotaw. Nasayaat mo to kasta, Lolo. Saan akong nagdandanag may papan kada kayo. Nagrigat gayam ti mayadayo, Lolo. Mailiwakon kada kayo. Basta agsingsingpot ka dita, apok.
Di mo aramidem dagiti sigod nga aramidem dito'y iday, Namnamaan nyo day ta, lolo. O sige, umawag ak tumanan. Aganad kayo dita, Bye! O niya, friend, okay ka kadilaan? When friend, kabisado kong ti trabaho. Katagyaman akan ka, Kan kastamot yung dagiti dinanon ko dito akatrabahuan ta. Kanayon da nakaalalay kanya. Nagsisimpot da, friend. Siyempre, dahil tangamin tinyo na iuna ni boss. Di pa nagtitinulong tapno maaramid anasaya ti trabaho tayo. Kaya't na, agtrabaho tayo akas may sa pamilya. Talaga nagsayat ni bossingan niya. Ay, wan gayam, friend. Rumor taman mo tinton rabi. Kasla, mamiss ko mo tan ti agjaming. Okay lang. Sana ka na yun, ha? Kan saan na kasi aramidem idi probinsya. Wan, kasla pang paikat laang iti bannog. Basta naragsak kayo doa dita, Anya ti madamag. Boss? Ay, boss, ni Gina ngamin. Agaw-awi sa rumor into na rabi. Sa dino ti papanan nyo? Saan may pa nga mo, boss? Kan ni Medi mo ti makamo kadagiti mabali na papanan. I know a place. No kaya tiyo, sumurot kayo kanyak. Kababain mo't, boss? Boss, sigurado kayo akayat na kami akadua? Kan itaman pa akayat yung rumor iti rabi, boss? Para ka ni Gina. Ang mga nuko na inaasaan ta akayat ng ipasyar. Ay, saan mo't, boss? O sige, na okay ka na kayo. Mapantayo iti ibagbagak a lugar. Kalpasan di trabaho yo inton rabi. Naklaat kami iti singasing ni Boss Rodrigo manang Emmy. Uray tigayem ko ani Medi, mas daaw, ta saan mo't kano asigod akas jay ni Boss Rodrigo. Iti day di arabii nga ipapanmi iti may sa adisente a bar, ijay ko anaam-am mo iti husto ti boss ko. Simple a tao, natakneng, ken nasingpet. Ado mo ti dinamag na maipapan kanyak. Iso adandani na istoryak kan kwanan ti si bubukal a kinataok. Mariknak akasla aday paspasimudaag na iti day di arabii. Ngam inyaw awan ko manang, gapo tamabainak. Napasarunwan pa'y ti irurarmi iti rabii manang. Ngam ad-adun adaras, ada kami laengen adwa ti agkuykuyog. Hoy, babaita. Adamadmadlaw ko kadayo ko ni Boss Rodrigo. Ada ka din nagkinaawatan niyo. Jack ilibak, friend. Kaslakastan, ngam saan ko pa'y nga inaklo ni boss. Anya? Anya pinatararamidam nga'y babaita? Aklo ni mo ni boss. Makita ka talagang agdoyos kan kasi ka. Ay na, nagswerte ka mo tin babaita. Ngam, di mo't sana kaya ti pamilyana, ti sanda akapada iti estado iti biyag. Ti kayat ko asawan. Ay na, friend. Makaamunton ni Boss Rodrigo iti daita. Tinapatag. Ay ayatan na ka. Kat kasta mo ti marikrik ng para kang kuwana.
Agyaman ak na inaklon mo ti panagayat ko, Gina. Maragsakan ak unay. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat. Ngam amo kasandak akayat ti pamilyam. Masapol nga ilimod tapay lang ti amin. Tinasayaat, agikat ka ni ti restaurant. Mga bangak iti may isang apartment na pag naitam. Ha? Apay asyak laang. Sana ka mabali na pumanaw iti pagtaangan mi. Ngam di ka agdanag. At dadag iti gundaway, amaturog akitayan mo. Di ka agdanag ha? Tamangalak iti kadwa mababaunan. Amin na kasapulam, ipaay ko. Saan ka abay-bay, Gina? Agyaman nak, Rodrigo. Ay ayatan ka mat unay-unay. Gina, iso ni Nana Marta. Iso ti agbali na kadwam dito apartment. Naimbagal daw mo, Ma'am Gina. Kastamot kan ka, Nana Marta. Saan na nasabsabali ni Nana Marta kada kami. Nabayagan ni agserserbe iti pamilyami. Kabagyan na ti katalak may jasyanda. Kasta ka di? Mga no... Di kagdanag, Gina. Mapagtalkan ni Nana Marta. Ken amuna no anya ti masapol nga aramidan na iti kaadana ditoy. Ay, uwan, ma'am. Di kay agdanag. Kasla anak ko ni Rodrigo. Iso nga aywanan ka mat, akas iti panangaywan ko kenkwana. Anya ti makunam, Gina. Agyaman ak no kasta, Nana Marta. Nana Marta, si Kanti makaammo ditoy. Kastoy ti marikriknak. Kasladak kurang ti biyak ko. Ay, nagboring mo ton ti kastoy. Nila ang Nana Marta ti kadwak ti balay. Ni Mat Rodrigo, sala makaumay ditoy no saan ang makumikum iti negosyo na. Ipapain na mo amin nakasapulak. Agbibiyaga kakasla Reyna iti dayto yung apartment. Kasla birbiro kag ti sigod nga aramidak idi. Agpakadak ka ni Nana Marta. Masapol arumwarak tapno mailiw-liwag ko ti kasto amarikriknak. Awagak dagiti gagayam ko ta agkikita kami. Masansan matan di kastoy apanagaw-awid mo, Gina. Tenga ti rabii. Saan ka bagat atapan? Ngam saan arumbang ti kastoy nga aramidam? Apay ayam, masapo la bagbaganda kiti kastana na Marta. Babaunan kayo lang ditoy. Nalawag mo tibilin kan ni Rodrigo, saan ka di? Asikasunak. Di na mo timbilin kan ka bagbaganak. Apakibiyangan na kita nyaman nga aramidak. Pasensya kan, Gina. Ngamdya akong kabaulan ti agilimod ka ni Rodrigo. Mabalin ka di. Di nakman butbut ngan.
No kayat mo ti agipulong ka ni Rodrigo. Sige, agipulong ka. Kita lang no asino kada tatipilyan na. No di nakman pilyan ni Rodrigo. Awan anyaman na kanyak. Ngamday to'y ti maibagak. Sinayang mo tinapintas agasat adimtengken ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Kas iti naibagakan ka idi ni Rodrigo. Saan ako nasabali iti pamilyada. Amok ti amin. Mamati analaos ti panagayatken ka ni Rodrigo. Iso a kinabailan na tinagulbod iti pamilyana para ken ka. Kalkalubak mo ti aramid mo. Tadyak kaya ta masakitan ni Rodrigo. Taamangan kit din oo. Ay. Ano niya? Payad di mo ituloy nga ibaga? Saan asyak ti rumbang apagtaudan na? Basta ibagak ka ni Rodrigo ti amin. Tadya kon mabalin akaluban pa'y ti kastangar aramidem. Katsa paila ko ma. Tadi mo to pagbabawyan dagiti inararamid mo ka ni Rodrigo. Sa paila ko ma. Kalpasan ang naibaga amin ni Nana Marta ka ni Rodrigo dagiti madi nga aramid ko iti kalabas. Saanan ang nagpakpakita kanyak ni Rodrigo manang Emmy. Kastamat api manawan ni Nana Marta iti apartment apag nanaadak. Awan mo't ket di tinagbalin a problema. Tabinayadan amin ni Rodrigo dagiti obligasyon mi iti apartment. Inaramid ko amin na pamuspusan tapno makontak ko ni Rodrigo ngam awan tinaaramidak. Nagawidak nga rod ijay lugar mi idi jakon makontak apulos ni Rodrigo. Aging gaan na damag ko anapan iti balasiw taaw tapno agpaimbag. Isugayam dayjay ti ibagbaga ni Nana Marta idi. Asapay ko makano tadyak to pagbabawyan dagiti naaramid ko kani Rodrigo. At dagayam na dagsen asakit na, adi na pulos imbagbaga kanyak. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin manang. Addan iti sabali apagilyan ni Rodrigo. Tapno mailiwliwag ko ti amin, nagaplayak dito'y Hong Kong kas domestic helper, kat napagasatanak, iso nga aging gaita, at daak paylaang dito'y. No agkurusto pa'y ti dalan mi ka ni Rodrigo, ti Diyos laangan ti makaammo, kat ikarkararag ko asapay lakuma, taagsubli ti sigod asalunat na, kat malasatan na tinadagsen asakit na. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Gina. Pagayam a Gina, panagkunak, naliwayam tinagtanang, idikalaat nga imalwan ti panagbiag mo, gapo ka ni Rodrigo. Sapay lakumata di nakagura iti daytoy nga ibagak pagayam ko. Nga imbes kuma nga inannadam ti simmang bayken kaagasat, nalabit a naglablabas ka. No ibasar ko ngamin iti salaysay mo, saan a basta bagbagaan na kanina na Marta, no di na nadlaw nga aglablabas kan. Panunutom laangan ti kunana,
Di na kan mabalin akaluban ka ni Rodrigo. Isu nga impudno ng ti amin, nga isumutten tinamkwatan ni Rodrigo asaanan ang nagpakitakan ka. Nga maanya nga rod pagayam ko, napalabasan ti amin, saanan ang maisublipay. Saya atom laangan ti agtrabaho iti ayan mo ita, kan itultuloy mo nga inayon kadagiti kararag mo, ti maipapan iti salunat ni Rodrigo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan nga Andrew, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Andrew, iti agdama addaak ditoy Dubai. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti naayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Agduduma ti kapadasan may nga OFW manang. Adda naragsak, adamot naliday. Ngam ti importante, pakaadawan iti adal dagiti dumdumngeg. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pailaeng dita Pilipinas manang. Andro anak ko, naisagana kong dagiti arwatam amapan agtrabaho. Nakaluto akmatan iti armusar mo. Nay, apa nagsapa kayo nagriing nanang? Kabaglak mo't ni isagana amin na masapsapol ko amapan iti trabaho. Kastamot hindi pa nang isagana iti armusar tayo. Bayam kadilatan anak ko. Kastoy ngamin ti aramid ko ide kan ni tatang mo. Nalagip yung manin ni tatang. Aging ka kadiita nanang. Napatagpailaan kada kayo ni tatang. Kalpasan ti panang panaw na kada tayo pamilya na. Mas pinili na ti babae na nanang. Numda kayo. Napataglat na kanyak ti amam. Uray nagbasol kanyak anak ko. Nasinpot ni tatang mo. Iso na laeng tadinan naliklikan day di babae. Nang rona idi binutbutengan ti pamilya ti kabit na. Kahit namati kayo umarit, iti day diyang imbagana, nanang. No talaga amot lang nga patpatgan na kayo ni tatang. Di na kayo kumaliniputan, nga oray ti panunot na laeng. Alabay amon anak ko, napalabasan ti amin. Basta ti iyunay-unay kuken ka ha. Di mo gurguraan ti amam. Tauray no anya ti nagbasulan na kadata. Amam tulat ta. Day takit nga ron nanang. Gapo tayo sunda ama. Lisensyanan day tatapno saan ko agurain. Oray pinasakitan na kayo iti kastaunay. Pakawanin nak nanang. Ngamjak may kari ajak to pulos gurain ni tatang. Anak ko. Aging gaita. Jak pulos malipatan ti rigat yung anang isaka di ti panagbiag tayo. No kasano ang napaglipas na kiti panagadal ko. Iso akayat ko asubadan amin dagi jay nanang. Kaya't kung itad tinalam ay abiyag para kada kayo. Ngam panunutom ko mamot ti bagib anak ko. Nahustuan kan iti edad. Panawon mo ten tapno maadaan ka iti bukod mo a pamilya. Saan da ka panunutan nanang? Basta ti kayat ko, ipaay ko kada kayo ti kinanam ay ti biyag asaan na ipaay kada kayo ni tatang. Gaputain sukat na kayo iti sabali a babae.
break time man. Saan ka kading agmerienda? Sige lang, Lena. Ado pa yung aminti masapol alipasag. O may kakit din. Inta pa agmerienda. Mairing pas mong tumatla ang amin dagita. Sige ka, ipulong ka kanina na Belen. Abusom ti bagim iti trabaho. Sika talaga, Lena. Sige man langin. Ang mga naipulong na kagpaiso ko ni Nanang. Kasta sana ka na yun na nakasirseryoso ka. Lumakay ka dagos no kasta. Sapay, awan pa'y nobya maging gaita. Ni, apay nga napan dita ti saritaan. Ay, umay ka man langin. Tama nga no sa dino pa iti pagturungan ti saritaan ta. Nay, itaman pa'y nagkuyog kayo anagawid ka ni Andrew balasang kaw. Ay nanana, sinigurado klaang asaan man nga overtime to anak yo. Iso nga inuray kon anagawid. Huwag nga rod, Nanang. Ado pa'y kumataramidak ng dinakitin kahit apanawan ni Lena. Kasanumat ngamin nana. Abusun namat kami ng tibagina. Gapo iti kanayon apa nag-overtime na. Inton kwan, nagsakitan. O niyang agsakit. Oy, nasalon at dayto anya. Kita man. Wan mat ngagpay so anak ko. Narigat mat ano kanayon ti pa nag-overtime mo. Di ka pa'y makarelax mat tan. Apay no rumwar kayo mat ngamin kanilena sagpaminsan. Kanayon nga awisak nana. Ngam kanayon nakmata pagkadkadan. Makapasakit itinakam. Ay na, no sa baliak lang ata. Talaga adikan panpansinan, Andrew. Ala, paspasin siya amla ang antoy gayem mo balasang ko. Kanayon mo't abang pagaak. Kasano ngay ang makabirok iti balasang nga asawaan na. No trabaho balay lang ti obra na. Tinanang mo't. Awan kanyak na itang ibagbagayaw. Wan mat ngamin, Andrew. Panawanan tap na damutan mako na love life mo. No? Nagpardas nga glabas ti aldaw. Ang mga no agbalaw ka, naladaw ton ti amin. Sika talaga, Lena. Ala, agawid kakit din. Ang mga nor-orayin na kan ni tatang mo. Ay, kasjay. Talaga apagawidan na kasi siya. Di nakitulod. Joke. San ka di? Joke ko lang, dayjay. Sige nga rod, nana. Panawan kayo pa ya, tani. Pagaw-awidan nakmatan to'y anak yo. Talaga anasing patabalasang ni Lena anya anak ko. Wan, Nanang. Nabayag kami matan niya gayem. Manipod pa agad adal kami. Ita, agkatrabahuan kami pa'y. Awan ka di pa'y nobyo na anak ko. Awan pa'y, Nanang. Tanood da. Naistorya na kumakanya ko na. Ado mo tagar-aram kan kwa na. Gamno apay apadang awan pa'y nobyo no. Amang admat no da urayan na nga agaram kan kwa na anak ko. Apay, saan mo ka di akursunada ni Lena? Ala ni Nanang, tilay bagbaga na. Nay, awan dakas na no armom ni Lena anak ko. Ay kayat ko unay no isuti agbalin akayan ayat mo. Nanang, di mo't imbagakon kada kayo nga awan pa'y day taabanag iti panunot ko. Kayat ko pa'y nga ipaiti amin a panahon ko kada kayo, Nanang. Apay, didak ka din kayat ang makadan na. Nay, ay saan mo takas day ti kayat ko asawan anak ko. Pagyamanak, tinalaos apan ang ipatag mo kanyak nga inam. Ang saan mo nga obligasyon nga ipaay kanyak dagiti saan ana ipaay ni tatang mo, anak ko. Naragrag sakak matlaang
No makitak nga addan katakunay mo iti bihag. Dumtang to dayta nanang. Angam no ita. May anak ko mapagserbian kayo. Kaya't ko nga ipaiti amin apakaragsakan niyo, nanang. Jakman ammo manang Emmy, nga manipod addan puot ko, manipod nakitak ti sakripisyo ni nanang, anagmay sa anang isakad iti panagbiag mi, gapu iti panangpanaw kada kami ni tatang, ingkarik iti bagik, nga ipaay ko amin apakaragsakan ni nanang. Kayat ko nga ipanaknak iti amak, akabaelak nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag ni nanang nga uray pinanawan na kami. Amok iti bagik, aday ta ti agbalbalin alapod tapno makiayan ayatak meten. Amangan ko nak no jakton maipaay ti amin nga atensyon ko iti inak no addanton karelasyon ko. Amangan no saan ka manon nga ag-break. Iso nga inlakam kan iti balon ko a sandwich ken juice. Kaya man Lena. Ngam inton maminsan, di nakton pa kariribukan. Siyak pa mainayon na pampanunutom. Kasta kaka-importante kanyak tapno ammom. Ay. Di ko nam siguro. Saan ka napatag kanyak anya? Amok ka napatag kagayim mo. Marignak mo't kat dayta. Iti kabayagtan niya agayim. Imposible ajak pa ila mo dayta. Ay, agyaman nak. Kunak no saan mo amarikrik na dayta. Iso asika, di mo baybayan dayta bagim. Panunutom mo't dagiti mangipatpatagkan ka. Nang runa ni nanang mo. Ala, panawan kan. Paana ko niti table ko. Anong dayta inton break Wayne. Ay, anya lakit din ni Lena aya. Marikrik nak. Saan lang agay yung pipangibilbilangan na kanya. Amo ka na patagak kan kuana. Sa bagay, diyak mo't mailibak kadamotin marikrik nak para kan kuana. Iso na lang ta mabuti nga kamang ipakita itipod no arik nak para kan kuana. Kabutan ko numadaan kami iti relasyon. Katyak tumay pa iti kapkapnakan na kinasayaat ko ka relasyon na nubilang. Diyak kahit ama pasakitak to tirik nana. Nakitak no kasano karigat tinagbalin a sitwasyon ni nanang, idi pinanawan ni tatang. Nariknak no kasano kasakit tinarik nana idi insukat ni tatang iti sa bali a babae. Katyak kahit ama pasamak to daytaken ni Lena. Saan Apulaus? Lena anak kau, itay ka pa'y laapal paliiwan. Apay akaslan naliday ka. Tatang, sa anak ka di anapintas? Naalas ka di ti ugalik, tatang? Nay, saan anak kau? Ngam apay. Apay, tatang. Nay, anya kita ti saludsod na Lena. Ada ka di pagdaldalanam, anak. Apay as anak ama ayat ti ayatek. Apay nga uray anya ti aramidak amang ipakita na patag kanyak. Kat di na pulos marik na dayta. Aguray ka man, Lena. Aguray ka. Sino ka di dayta?
Kaslam mo kung asino tidakdak amatam anak kau. Tatang, Ni Andrew, saan ka na? jak ilibak tatang. Ni Andrew nga agpayso. Ay ayatek ni Andrew. Ngamapay akas laawan na pulos pa nang ipatag na kanyak. Amom, anak ko, maawatak ti marikrik na ni Andrew. Nasakit para kan kuha na ti inaramid ni tatang nakadakwadang agina. Di mo ka di madlaw, ngay pampamaysa na ti atensyon na itakan ni nanang na. Tatang, Di maawatak dita, kaya't nasulnitan dagiti nagkurangan ni tatang na iti inana. Iso akas jay ti kapatag ti inana kan kuha na. ngam tatang, saan mo't siguro agbalin alapad? Nukas pangarigan makirelasyon ni Andrew. Saan aya? Uwan, anak kao. Adakan kuha na amang timbang iti dayta. Ngum saan nga rin nga agpapada ti panunot ti tao. Naskan ang maawatam ni Andrew, tanabayag kayong nga agayam. Masaksakit anak ngamin, tunggal makitkitak ni Andrew tatang. Amok nga dakurang kenkwana. Ngampil-pilitan na akaluban ti amin. Ay, Sapay ko ma, tadumtang to ti aldaw ama amiris na. Akasapulan na mutlaang ti katakunay na itibiyag. Kat ikarkararag ko asyak to kumaday tatatang. Syak to kuma. Nana, naimbagngal daw yo. Ay, kastabot kan kabalasang ko. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Lena. Naglutok ngamin iti pansit, Nana. Umay kayo ikan iti pangramanan nyo. Ay na, agyaman akbalasang ko. Ang di mo mo't nadano nun ni Andrew. Apay, napananana. Simangpet ka no, tay kaadalan nyo ang naggapo iji abroad. Napan na sinarungkaran, balasang ko. Ni Rico day jay nana. Kaadalan mi idi. Nabayag mo't ngamin asan ang nagbakasyon. Saan mo't ngamin nga imbaga ni Andrew ang mapanggaya mi ti ayan da Rico. Tasimuro takmot ko ma. Naggidan kami kuman anapan. Nasapa apimanaw balasang ko. Tapno ad-ado ka no ti oras da nga agin istorya nga gayam. Kasta ka din, Nana. O sige, pakibagayon to lang arudon apim masyarak. Ay, uwan balasang ko. Kat agyaman na kitintad mo a merienda. Andrew, napan ka mo't gaya may tayan dari ko. Kumusta mo tan ti kaadalan ta idi? Nasaya at kanum ti kasasad na iji Dubai. Tamaya ti trabaho na ijay. Nabayag kami mo't anagin inistorya. Nagmayatan. Kuma, makatrabaho ta mo't ijayan niya. Kinapudno na. Naibagakan ko anak kayat kumot ti aga-abroad. Kunanamot niya iji kanulangan Dubai ti papanak no bilang. Ha? Kayat mo asawan? Talaga kayat mo mati agabroad, Andrew? Wan Lena, tapno mabibit ang makaurnungak ijay. Iti kasta, may paay kung dagiti tartari gagayak ang may paay ka ni nanang. Mabalin mo dito no kayat mo, saan ka di? Nasayaat mo ti trabahom dito ya. May mayat iti balasiw tao Lena. Manula tawon nagtrabaho ak ijay, makaurnungak kon adagaws. Kun mabalin kung tupay nga alain ni nanang ijay, kuna ni Rico. Kasta ka di? Naggasat ni nanang mo. Nadaan iti anak akaskan ka.
kan nagkasa tumat yagbalin nga asawam. Hanya tamom, amang nujay kung tao masarakan tagbalin ni asawak. Ha? Nukasta? Damot gayam tarigagay mo ang mga asawa? Kat siyempre mas ipangpangrunak ita ni nanang ko. Nariknak ti kinaliday ni Lena, iti day di agundaway manang Emmy. Uray siyak, nasakit mo tiriknak amang panaw kankwana. Takinaagpaysuna, agaya takon kan ni Lena. Ngem napigpig sa ti tarigagay ko ang maipaayan iti narangay a panagbiag ni nanang, aginggat adda payla abiyag. Makauray ni Ayat, kinunkunak iti bagik manang. Napagasatanak nga rod iti nagaplayak. Iso ang nakapanakon, ijay Dubai. Adumot dagiti naamamok a babae iti lugar a napanak manang. Ngam awan tikas ken ni Lena. Nanang, kumusta kayo? Naalayo ka di mo't lang dagiti impaw it ko a package? Kasta mo tanti impaw it ko a kwartayaw? Ay na, uwan anak ko. Agi amanak naikak mo tandaan tem kan dagiti kasinsin mo. Maragsakan dalaunay anak ko. Kahit di para ka ni Lena ngay nanang. Naitadyo ka di mo't lang. Wan, madlaw analitay lakta ni Lena. Mailiw kanukan kan, anak ko. Oray siyak mo't ananang. Kailiw kayo amin dita Pilipinas. Nagananad ka dita Di mo unay abuswan ti bagim iti trabaho. Di kayag danag nanang. Nasayati kasasad ko dito Kasladak mo't lang dita Ta kaadwa nakatrabahuak kat kailyan tayo mo't lang. Dagiti nga rudad duma. Adda dito yung dagiti pamilyada. Oray dagiti anak da. Dito idan ni agad adal. Ay, kasta ka kumamot anak ko. No, adda kumamot ng pamilyam. Ay, kaano nga taya. Magagaran ako na makakita mo at kadagiti agbalin nga pukok. Di kay agdanag nanang. Umadanin. Ha? Ay, agpaiso anak ko. Ay na, agyaman ta nakapagpanunot kamot laangan. Uy, nanang. Yamamok to kada kayo inton agawidak dita Pilipinas. Mailiwak mo't unayin ka ni Lena. Damo siguro ni nanang at dan nobyak dito Dubai. Di na mo nga dalang iji lugar miti babaeng ipatpataggunay. Sapay la kumatasaan pa anala daw ti amin. Naipaikon ka ni nanang ti tartarigagayak abiyag para kenkwana. Panawon mo't tentap no panunutak ti para kanyak. Kat aramidak ti amin. Tapno sana maipada ni Lena ka ni nanang. Ay, Diyos ko. Tulungan nak. Ni Lena ti kahit kung agbalin nakatakunay-nay ko ititong palbiyag. Sapay la kumata mauray nak. Apaman nga agbakasyon nak. Ipodnukon kan kuha na tinalaw sa panagayat ko. Kat naaklon naklakit day. Ikalay sakton adagaws.
Ay na anak ko, talaga ka di nga awanan ti panggap mo makiasawa. Tatang, amoy mo't no asino ti ayayatak nga aging gaita saan ka di? Amaw ka anak ko, ngam narigat ti mang namnamalatan. Kasanaw no nakabero kan iti asawaan na iti abroad ni Andraw. Di pa'y kat na pa ay kan anak ko. Sana bali, tatang. Uray anya ti mapaspasamak. Nakasagana ak. Agtalinaad data ti panagayat ko ni Andrew. Ay, talagang ayatong ngarod ni Andrew, anak ko. Sapay la ko mangarod ta saan kantong agbalin ang nakakaase iti udin na. Awan imposible iti Diyos, tatang. Kanayon ko nga ikararag. Asapay la kumata na saya at tulat ti agbalin akasasaad mi ka ni Andrew. No talaga asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Nakasagana ak amang aklo iti amin. No naragsaklakit din ni Andrew, iti agbalin akagasat na. Naragsakak tumutan para kenkwana. Nagadumanon tinagregreg a bulbulong diti arubayan. Agwalisak man kiti. Asino nga tati umawawag? Number laang mo tagparparang. Sungbatak man laang. Hello? Asino da itoy? Hello? Kumusta ti kapintasan na babae diti lubong? Ha? Andrew? Sika ka di da itoy? Apay, at akad-expectaran mo sa bali pa yung umawakin ka? Awan, nakla-ataklaan. Kumusta kan? Kaano kang agbakasyon? Itan, no kayat mo? Mailiwak ko na yun kan kalena. Talaga saan ka pailangan nagbaliw? Napintas ka latta. Kasano nga mo? Nabayag asanta nagkita. Sika talaga. Bulaan nakmanan. Ay ayatan ka, Lena. Ha? Anya ti? Kunam? Andrew? Kunak, ay ayatan ka. I love you, Lena. Ibagak to ti sungbat ko. Inton addakan dito lugar tayo. Di ibagam nga ruden. Kunak, inton addakan ton dito. Adak nga rudan dito eh. Ha? Andrew? Ada akon dito eh. Si Mang Puta kon. Ita, mabalin ka di ama-amuan ti sungbat mo. Oh, I love you too, Andrew. Nabayagan. I love you, Lena. Kat pasensya ka no ita lang ipudnok ti marikrik nakparakan ka. Andrew. I love you, Lena. Katangay imbalikas mo nga ayatan nakmat. Agkalay satan iti kabiitan apanawan. Happy ending.
Dayta ti pakasaritaan mi ken ni Lena manang Emmy. Nagkalaysa kami nga rod, apaman nga inaklonnak. Nagasatak tauray nagduadwaak iti bagik, ken uray no nabayag, sakon to nayebkas ti panagayat ko ken ni Lena, na uray naklatta. Pudno gayam tay kunada, ano talaga ada kayo tinaitani para iti tunggal maysa, uray anya pay dagiti lapad adumteng, da kayon tulatta ti agkagasat. Kasta tinapasamak kada kami ken ni Lena. Ita, ada kami dito'y Dubai asang kapamilya. Ada meten dua nga anak mi manang Emmy. Kat kadwa mi meten dito'y tipatpatgak unay nga inak. Agyaman ak iti Diyos, taadaan akon itinaragsak a pamilya. Daytoy ti pakasarita ak manang. Tuy pagayam mo, Andrew. Andrew, pagayam ko, naragsakak para kan ka. Amok no kasano karagsak ti marikrik nam ita, tanapasama kan amin at tartarigagayam iti biyag. Nagasat ni nanang mo, tanaadaan iti anak akasken ka, ken nagasat kamat, tanaadaan ka iti nasingpet, ken managayat nga asawa. Sapay ko tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo, sa di numan ti ayan nyo ita. Alakastan, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyak.